Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 30 Jun. Ónorare MCN ottú 30 Junor zeddúr hálot heddúr hoiyúm. Beci zoruri 30 Jun añárattú lota 2 Jun, 3 Jun, 4 Jun, 5 Jun zeddúr gorí zai fare eri. Lekin mukammol din mac ibá kamel añárattú dukké dukké giyói de. Ól zul, ól zul omma giyói de. Tóile yá ekkán asé. Ar Wérature dóribolla razare zimmadari diyé militarir torfottí. Nodóille hítarar fiçe uore zaibou. Fulice guli maribár hotá asé de añçur nise. Aziya hoódde iín. Fulice guli maribár zimma asé de añçur nise. Lekin tará mariyóre manúic mari féladde iín aziya hoódde. Zin di bosór maredde híinor hálot keiyum. Foila cúrur mazé 30 Jun añárar beci, beci nuksan, beci nuksani din. Tóile añára hás goríyore 30 Junor mazé akéri Romzan ó foijjé. Héen báiggoitta din, bosór ibár mazé. Zeén nuksanor din, héen báiggoitta din Allar mazé endila bodoli di fare. Añára 30 Junor din ibáre de asé, báiggoitta din loiyóre bodoliyum. Gó hoódua, gó bóle halai, age aró hoóde, halaiyattú, halamiyattú 40 bosór baade uggúa bóle morot óiye. Halamiya bóle nam. Tó 40 bosór baade morot óiye de hédin dóri maa uwá mori giyói. Tó halamiyaye kúb fara duniya agore bátot tó diyé. Hóde aiyó bák kowái, bák kowái. Mela kowái. Tó edda hotte hodúne mela hái zadde eçé. Hóde halamiya bái bicí perecanit falla. Hóde aijja maa uwá mori giyói. Ar hodúne hoódde halamiya bái bicí perecanit falla. Aijja bicí kúcit falla, aijja hóde uggúa ítarar fua óiye eto bosór baade. Te halamiya hoçé tin muár foñtót zaiyóre bóle, enguri mukóre de asé bíañyore, enguri táikke. Toi edá hotte aiyér de ítara hoódde ki halamiya bái bicí perecanir mazé hañder, edá hotte aiyér de ítara hoódde ki halamiya bái bicí kúcir mazé hoóde háñcir. Tóile aziya din añárar gua ibá edá hotte Romzan de étalla bicí dilfáça kúci, ar edá hotte 30 Jun de étalla bicí dilfáça perecan. Tóile aziya dinor mazé añára halamiya bái boni giyói. Aziya din zibá 30 Jun, añára halamiya bái boni giyói. Allar mazé bekkúnore rahámot gorók. Hobor olar hobor azabore maf gorí douk, hás gorí tará hoboror mazé Jannatul Ferdosor zaga douk. Amin. Hás goríyore tarálla bicí dua gorim. Añárare zará hissá di giyói, tará nize di giyói, añárare hissá di giyói. Allar rastar mazé kurbani óibolla buliyóre. Allaye bekkúnore rahámot gorók. Tóile Wératu, Wérature kagore wenji tanattí militerir torfottí tamadare de asé, petere wenji olare de asé zimma diyé. Doronor. Trolaror mazé zimma diyé. Tóile híba ók cúk goré de, híbare de asé, oñsé de, tamadar torfottí. Tóile NLD party olar torfottí. Nodórile kakore wenji olaye hoódde, mani, bomuco zomin tung hoódde, baiye hoódde ki? Nodórile híba de asé tamadar zimma táibo, en hoórit. Hotá yían ekule de ekule bekkín dhoóñr maincór galot gúredde étalla. Toi dhoóñr maincór galot gúrile ózom óibo de hom, dóra háibo de bicí. Militariye tamadare dhoóñr zimmadari ekkán diyé, nodórile híyan tuáñra zano de, tuáñra nodóro de. Kiyólla ham yían tuáñrare sóp gorá giyé, tuáñrare zimmadari diya giyé, tuáñra nodóro de yían añárar zimmadari uore ar nái. Behtor. Yían nodóro de yían añárar zimmadari uore ar nái. Fúne de hotá. Tóile hítara zettót diyé, itará loi uitará loi mukálef ói giyói, bicí dhoóñr dhoóñr awaz ói giyói. Raciyaye Wérature BK hoódde cisor zibá online uggúa Facebook or dóilla mika estemal goré, híbar mazé kiccú hotá hoiyé dé híin decór maincólla edde, decór kanunolla, decór militerilla, zimmadari ola maincólla beizzoiti óiye dé noó né ki, yían de asé NLD party olattú fusár goijjé uldha. Toi yíanolla bóli bicí mozbuti ham soler, óite fare Wirature dóribo. Toi híyan goijjé dé étalla bóli óre NLD party olar torfótti honti honti de asé, tará yó ek loi dui loi óre de asé, tará mamala ekkán dhail goijjé dé héndilla yó asé, enekká hotá ekkán neili aiccé. Tóile óibo, dórite fare. Allaye taré dofon gorúk. Amin. Tóile yar baade zaiyóre pulic. Pulic zibá niki hoór, uggúa pulice uggúa biyaraimma maincóre guli mariyóre mari félaiye. Híyanolla bóliyóre uore moddima óiye. Uore moddima óiye, moddima híyan pulicor, pulice manúic maribó théngor lamatá na, nomore de éçe, ran lóta emmikká nomore fán. Tóile íkka lamar uzu mari faribó de, uor mikká mariyóre manúic maribó de íba keén óibo? Híballa zettót mamala soler, pulicor torfóttu de asé ikká, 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 ikká mamala ókkol haça sira gorór uwa. Zibá niki Ruáingare, 10 zon Ruáinga Andangot mazé mari félaiye, híba mozin, ze honó ekkán decót mazé, dec azad óibar cómot mazé kissú ador kudore manúic mara za. Uldha hoó de ítareyó mari féla. Tóile cúza hoó de ítareyó mari féla. Bicí decót mazé dekír ín, duniyar itihas kúli sailé, duniyar de asé kissú boyes ókkol fúni sailé ar kúli sailé, e hátgana buzá loffa za, kissú de asé dec azad óibar cómot de gom manúic ó more, hóraf manúic ó more. Bicí issá militerir átor mazé, e decor ek thaim íbar mazé zibá bahíni táke, zibá fulic fedar dóil, íba ham goróinna zibá táke, íbaye mariyóre uzu goré dé maincóre. Manúic ín sorkar sára soilte soilte uwa beha beha táke. Honó ekkán kamiyabir fotót zaito node dé éilla hodún manúic asé, táke. Tóile manúic íne nuksan félat táke, nuksan félat táke, nuksan félat táke. Zettót mazé manúic uúnor kamiyabi hásil ói zagói, itará nuksan ar sakses gorí nofaré dé ottót, itarátti mootor gáñth uçí zagói. Foóila curuwátor mazé de tará perecani bicí de, tarár bolbolaiyó bicí ó, tarár hotábattáó bicí ó. Honókkán ham kamiyabi zaitoó node tará. Zettót mazé forottú bola zuru itará mori toriyóre sakses ói zagói. Decólla moitto saádde zará itará mori tori zettót sakses ói zagói, fore itaráre mara cúru goré. Tóile kissú bála manúic ó mori zagói, ar kissú bura manúic ó mori zagói. Hé mori zagói de bála manúic ziín táke, honó toktó bútore tákile, honó ekkán bála bura hotá totá zodi bútore aib taib tákile, aifor hotá dekí félaiye dé óile ítaró mari féla. Tínolla moddima ó. Bormá azad óiye dé éçe yó héndilla. Rebot Únse zibá aiccíl, Boucó Ong Sang dara Japanottú ziín Rebot Únse banail. Hítara Bormáre kene uitará Japan olaré dhaikké, British ore dhabaiye, British olaré dhaikké, Japan olaré dhabaiye. Tóile endilla tendillar mazé bout bosór baade tará zettót toleng goitté goitté zettót dec faiyé, taráiyo bicí manúic maijjé militerir áta. Bicí manúic maijjé. Tóile manúic hínoré Manúic hínoré de asé kanun uggúa banaiyóre, hotókkonot, de asé 1959 mazé kanun uggúa banaiyé. Manúic hín ziyólottu za fán, ziyólottú súriyó zaigói fare fán. Honné, ziíne manúic mara faiyé, ze komiti uggúa nelai diyóre, hé sular mazé tará tará ke paas apala, wagaira wagaira kisím kisím komiti ókkol no banane, apu ókkol fulicor. Zibáye banaiyé híbaré abar ziyólottu diyé, kanun mozin ziyólottu za fán, abar kanun mozin súriyó zaigói fare fán, ítara dukó no fa fán, héngoriyóre de asé, ítarare 1959 mazé súri, súrai félai báiye. E Ruáingaré ziíne maijjé, hínoré yó de asé, Ruáingaré maijjé de, kanun ubá de militerilla, militeri banail de na. Boucó Ong Sang dara milaiyóre Rebot Únse híine de asé banail de, 30 zon Rebo, Japane ziín banai de híine de asé banail de militeri uínoré. Manúic uinda furai félaiyé, toi militeri íine, íinore de asé nelaibálla ari banail de. Kanun íba haçi féla no za. Kanun bana de íba abar delete gora foré, delete gora no za, íba eddur tái giyói. Tóile Miao Lainga híbare bála gorí estemal gorí óre nelaiyé de manúic ín. Kiyá militeri eilo, tá militeri kanun soli soli aiyér, kanun delete gorí no farer. Militeri power beci soli soli aiyér de, étalla. Toi delete gora no za, íba estemal goijjé. Iyá fulice de asé, ziín Ruáingar mamela toi íba estemal gorí baade fulice, fulic uggúa iyót manúic uggúa maijjé, mori giyói, óto fulicor théngor tole no mari ferasé. Hóde no, kanun ubar mazé asé. Fulice ítattú report lo, keén keén óiye de. Ítattú report lo, ere hóde ítara doda male aiyér, aññí zane, zan basai no farir de, tóile mari diyé de. En hoi félai mottor finish halas ói giyé. En hoi félai mottor finish halas ói giyé. Lekin Ruáingare yó hen hoi hoi, hen hoi hoi, Ruáingare aziya maijjé de dura. Honó din ekka kuçot uddá no uçé manúic kiyólla maijjé de, bisarot uddá no uçé. Añárar gíne hoi no fare halot hoddúr soler de. Aziya hodún ziyól hána manúic asé, decólla buli óre tará duk faiyé de, decór koumolla buli tará ziyól háçe de, decólla buli óre tará duk far de, decólla buli tará uwaiccá táke de, ziyólot mori zargói de, tará futi di sai no fare de. Añára har fuaindóre 10 tiya di, añára har fuaindóre uggúa bazuli di, añára har fuaindóre hát di sai, halla 500 tiya di feçai ziyólor mazé. Allaye tarare hefazot gorouk, Allaye tarare kaferor ducmonottú basai rakók, Allaye tarare ziyólot raikké mogor ziyólor mazé Allaye tarare ze Ibrahim Kholil, Allar Kholil ziba, híbare zodi oinot fura no de dóile, Allaye hítarare ziyólor mazé duk no dibo. Allah íba asé, Allaye fare. Allar kudurot. Amin. Dua goró beggíne, ziyólot asé de ítaralla buli to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.